Gracias, mante, hermano Cuera. Ñane ñande aty Karapegua. Ame'ẽse enterovépe la, la bienvenida. Jagradece Jehovápe peteĩ purahéi ha ñembo'e rupive. Ikatu pepu'ãmi hag̃ua. Ko'ág̃a ikatu jahecha la música. Jahecha la música para el cántico 22. Pe reino ogobernaba tou katu. Ñahendumýi pe purahéi entonces. Jehová ore Jára marangatu, Dios Todopoderoso, rojapo ko ñembo'e Jehová ore py'aite guive, ikatu haguáicha he'i pe kántiko ko atýpe guarã, rojerure ndéve tou ne reino, Jehová, avei hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Roagradece pe privilegio ijojaha'ỹva rorekóva, roguero, roguereko ko aty Jehová, ko'ã motoi, mokõi aty, porque ko aty rupive ikatu fortalecer, ikatu fortalecer ore jerovia. Satanás heta hetave ojopy nde pueblo Jehová, upévare gracias a los arreglos de la organización teocrática, tenemos entero mba'e Jehová rogueropu'aka hag̃ua umi problema-kuéra. Jehová erovasa ko'ã mokõi aty, ore congregación ha entero hermano oĩva yvy tuichakuére. Rojerure el perdón Jehová porque rojavy meme. Roheja ko aty Jehová nde pópe. Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Ko ára ñandevisita el hermano Luciano Figueiro. Ha'e oservi la congregación Rafael Castillo Guaraní. El hermano ombohovái ko porandu. Mba'érepa Ñandejára ñanderayhúramo oheja oiko hetaite mba'e vai? Adelante, hermano. Ehechápa pe mundo ko tiémpope? Heta hénte ningo ohasa asy. Por ejemplo, oñeaccidenta, ombyaipa chugui hóga tormenta térã yvyryrýi, oiko guerra hetãme, terrorismo, umi mba'asy. Pe noticia oguahẽ opárugui, heta, heta vése ni ñahenduséi umi noticia. Ñakambia pe canal, ñampesa ambue mba'ére jajedistrae hag̃ua ikatu haguéicha michĩmi ñanderesarái jaiko vaietereiha. Reñeporandúmapa nde mba'érepa Ñandejára ohecha oiko hetaite mba'e vai oiméramo ñanderayhu? Bueno, ani reñeñandu vai repensárõ upéicha. Inatural voi jajapo ko'ã porandu. Jehová siervokuéra iñerendúva jepe oñeporandu va'ekue upéva. Por ejemplo, jahechamína Habacuc ejemplo. Jaremína oñondive Habacuc capítulo 1. Habacuc 1, versículos 2 a 3. He'i, Jehová, che ningo asapukái ha che ndéve chepytyvõ hag̃ua. Araka'e piko asegi va'erã péicha nde cherendu hag̃ua? Che asegi ajerure asy ndéve chesalva hag̃ua umi ivioléntovagui. Araka'e piko chesalváta chuguikuéra? Mba'ére piko repermiti ahecha umi mba'e vai ojejapóva? Mba'ére piko rehecha umi hénte ombosufri hapichápe? Mba'ére piko oĩ che renondépe oporohundíva ha oiko heta mba'e vai? Mba'ére piko opa rupi oĩ oñorairóva ha oiko vaíva? Desconsolado-iterei oime kuri Ñandejára proféta, ajépa? Reñeñandúmapa upéicha? Heta hénte opensa ke Ñandejára nointeresaiha voi umi mba'e jahasáva. Péro la Biblia ohechauka porã ke Ñandejára ombyasyha umi hénte ohasa asy ha ndoguerohoryiha pe inhustísia. Por ehémplo, Génesis lívrope ohechauka mba'éichapa ha'e va'ekue umi kuimba'e pe dilúvio vove Noé tiémpope. Umi hénte hesarái Ñandejáragui, iñaña ha iviolentoiterei hikuái. Ivaieterei kuri la situasión ke Ñandejára oñeñandu he'iháicha Génesis capítulo 6, versículos 5 ha 6. Jaleemína Génesis 6, 5 ha 6. He'i. Upéi Jehová ohechakuaa vaichaite peve umi hénte iñaña ha ojapo hetaiterei mba'e vai ko yvy ape ári. Ha tódo el tiémpo opensa hikuái ojapo hague ivaivénte voi. Jehová omañávo ko yvýre, ombyasy ha omokorasõ rasy chupe ohechávo vaichaitépa umi hénte hembiapo vai. Así ke hasy chupe ikorasõ mbytete guive ohechárõ guare umi mba'e vai ojejapóva Noé tiémpope, ha ko'ag̃aite peve ha'e nokambiái opensa lája. Ikatu ñaime segúro ke ha'e oñeñanduha avei upéicha. Job, peteĩ Ñandejára ifiélva oikuaa porãva chupe avei, he'i va'ekue péicha, Ni va'evéicharõ Ñandejára ndojapomo'ãi vaíva. Ñandejára Todopoderóso ndaikatúi hembiapo vai. Upéicha rupi ja'ekuaa umi mba'e vai oikóva ndouiha Ñandejáragui. Upéicharõ jepe heta hénte orrasona péicha. Ñandejára ningo ñanderayhu. Ñandejára ihústo ha ipoderosoiterei. Péro ohasa hína heta mba'e vai. Upévare oĩ opensáva Ñandejára ojepy'apýramo ñanderehe, mba'érepa ndoipe'ái ñandehegui ko'ã provléma? Bueno, oikuaase mba'érepa oiko ko'ã mba'e. Péro mba'épa ombohovái chupekuéra umi omoakãva irrelihión? Bueno, ha'ekuéra ombohovái jepi chupekuéra ha'eha Ñandejára volunta. Ha ha'e ymáma he'i hague opa mba'e oikótava, umi desgracia jepe. Hetape he'i avei ke Ñandejára ojapóva ndaikatuiha jaikuaa, térã ogueraha hentekuéra yvágape oĩ haguã hendive, umíva apytépe mitã jepe. Ótro ndorekói la respuesta. Por ejemplo, ojedestrui rire umi Torre Gemelas oĩva Nueva York-pe, peteĩ líder religioso iñimportánteva Estados Unidos he'i va'ekue péicha. He'i, Che rekovépe oñeporandu chéve hetaiterei veces mba'érepa Ñandejára oheja oiko umi tragedia ha jehasa asy. Añetehápe ha'eva'erã ndaguerekoiha peteĩ respuesta penekonvenséteva. Chéve voi nachekonvensepái. Así que umi omoakãva irreligión ndorekói la respuesta. Jahechamína ko'ág̃a mba'e respuesta ome'ẽ ñandéve la Biblia. Por ejemplo, mba'épa nde ere? Mávapa oreko la responsabilidad peteĩ gobierno vai? Ajépa ke pe presidente térã pe gobernante? Bueno, la Biblia oñembo'e va'ekue mávapa oreko la responsabilidad. Jalemína oñondive ko'ág̃a Primera de Juan 5, 19. 5:19. He'i, Jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Así que, mávapa omira ko múndo? Pe aña. Ha Jesús he'i porã va'ekue ke Satanás ha'eha ko múndo ruvicha. Upéicharõ ikausakuéra oiko hína heta mba'e vai. Péro mba'éichapa pe aña ha'e la ke odomina ko múndo? Si Ñandejára ojapo va'ekue entéro mba'e, mba'érepa ohecha pe aña ogoverna? Bueno, jaikuaa hag̃ua mba'érepa Ñandejára ohecha Satanás ogoverna, tekotevẽ jahecha mba'épa oiko va'ekue iñepyrũme. Oñepyrũrõ guare, Ñandejára ogoverna opa rupiete. Péro Satanás opu'ã ijatuerápe ha oñepyrũ peteĩ cuestión iñimportánteva. Jalemína ko cuestión en Génesis capítulo 3, versículo 1 guive 5 peve. Génesis capítulo 3, 1 guive 5 peve. Dice, Pe mbói ha'e va'ekue pe imañerovéva opaite animál Ñandejára Jehová ojapo va'ekue apytépe. Upéi pe mbói he'i pe kuñáme, Añetéiko Ñandejára he'i peẽme ndovaleiha pe'u umi yvyramáta hi'avagui oĩva guive ko hardínpe? Upémarõ pe kuña he'i pe mbóipe, Umi yva orekóva umi yvyramáta oĩva guive ko hardínpe ningo ore ikatu ro'u. Péro pe yvyramáta oĩvare hardín mbytépe Ñandejára he'íma oréve, Aníke pe'u hi'a, ha animo'ãke pepoho hese, cháke, pejapóramo upéva pemanóta. Upépe pe mbói he'i pe kuñáme, Pe'e ningo ni va'evéicharõ napemanomo'ãi. Ñandejára oikuaa porã pe'uha árape pe yva pechesape'ataha. Ha pejoguata Ñandejárape, ha peikuaáta mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Así que Satanás oiporu peteĩ mbóipe ombotavy hag̃ua Évape. Ha ontendeka Ñandejára iñinhustoha. He'i, he'i voiva pe he'iháicha pe versículo 1, pe porandu, no? Añetéiko Ñandejára he'i peẽme ndovaleiha pe'u umi ogramáta hi'ávagui oĩva guive ko jardín-pe? Ha'ete Satanás he'íva Eva, he'ívo Eva-pe, Añetéiko pe ndaikatúi pejapo la pejaposéva? Satanás he'i avei ke Ñandejára ijapuha. Versículo 4 he'i, Peẽ ningo ni va'evéicharõ napemanomo'ãi. Avei oñeha'ã okonvense Évape natekotevẽiha iñe'ẽrendu Ñandejárape, he'ívo en lo que dice versículo 5, Ñandejára oikuaa porã pe'uha árape peyva, pejesapeataha. Ha'ete Jehová oikuaa, oikuaáta peteĩ mba'e iñimportánteva omokañýva chugui, chuguikuéra. Ha, ha upéi he'i, Ha pejoguata Ñandejárape, ha peikuaáta mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Así que ko'ág̃a Satanás he'íva ke Jehová ndoguerekoiha derécho ogoverna hag̃ua. Mba'érepa? Y porque Adán ha Eva opensa ikatuha odesidi ijeheguínte mba'épa oĩ porã ha mba'épa ivai. Así que ha'ekuéra odesobedese Jehovápe ha oñemoĩ ikóntrape. Satanás, pe japu ruvicha, omboliga heta ánhel opu'ã hag̃ua avei Ñandejárare ha'e ojapoháicha. Así que ijetu'uiterei la situación en aquel tiempo. Mba'éichapa Jehová ohechaukáta tuichaiterei ojavyha umi opu'ãva hese? Mba'éichapa Jehová ohechaukáta ha'e añoite oikuaaha mba'épa iporãve ñandéve guarã? Bueno, oĩ he'íva Ñandejára ohundiva'erãmo'ã umi rebelde Edénpe ha oñeporu jey. Upéva peteĩ solución rápida. Pero ohundi rebelde, ohundi rire umi rebelde Edénpe no solucionaiva'erãmo'ã pe oje'eva'ekue hese ndoguerekoiha derecho ogoberna hag̃ua. Pe cuestión omoĩva'ekue Satanás ogueraha heta tiempo oñembohovái hag̃ua. Por ejemplo, mba'épa rejapóta che ha'éramo ndéve nde rekosina porãiha? Bueno, katuete nde rejapóta peteĩ tembi'u hetéva rehechauka hag̃ua che ajavyha. Ajépa? Ha che ha'éramo ndéve nde relee porãiha. Bueno, katuete nde ejagarráta peteĩ lívro ha relee hatã porãta, rehechauka hag̃ua che ajavyha. Péro che ha'éramo ndéve ndejapuha. Bueno, ndahaysýi jahechauka hag̃ua ko'ã mba'e. Pórke pe honestida térã honradez ndaikatúi ojehechauka pu'ae. Ohasava'erã tiempo ikatu haguéicha umi ambue tapecha ohechakuaa mba'e ohechakuaa iciertoha ko'ã mba'e de conducta-re. Satanás he'i ke Ñandejára ijapoha ha ndoguerekoiha derecho ogoberna hag̃ua. Ha avei he'i ke ha'e ogoberna porãveha. Ha oñe'ẽ vai kuri Jehováre hetaiterei ánhel renondépe. Jehová ombohasa reínte rire Adán ha Eva pekádo, ndaiporimo'ãi kuri poguapy ha unida ko univérso tuichakuére. Umi ánhel ha yvyporakuéra katuete odudáta umi mba'e ha'e he'ívagui, péro Jehová núnka nopyrũi iñe'ẽre. Upévare Jehová ome'ẽ tiémpo Satanáspe ohechauka hag̃ua siertopa la he'iva'ekue hese. Así que 6000 áño rasáma Jehová opermiti oiko vai, oiko umi mba'e vai ikatu haguéicha osolusionaite peteĩ cuestión Satanás omoñepyrũ va'ekue. Péro, mba'épa nde ere? Javy'a ha jaiko porã piko ñañemombyrýramo Ñandejáragui? Mba'épa ojapo Satanás goviérno? Bueno, Satanás ha umi demoniokuéra okontrola ha ogueraha vai umi héntepe. Pe principal objetivo ha'e ñañemombyry Jehovágui. Satanás gobierno oikuave'ẽ pe japu ha pe adoración falsa. Por ejemplo, umi religión omoakãva ningo oparupi he'i jajoayhuva'erãha. Péro nopytyvõi umi héntepe oiko hag̃ua peteĩ ñe'ẽme, ni ohayhu hag̃ua opavavépe taha'e ha'éva tetãgua. Heta vése ikausakuéra umi hénte noñontendéi. Ha sapy'ánte katu umi tetã jepe opu'ã ojuehe. Ha'e ndovalorái umi normas morales Ñandejára omoĩva. Ogueroviauka umi héntepe Jehová oipe'aha hína ñandehegui peteĩ mba'e iporãva, péva ha'e peteĩ pensamiento oúva Satanásgui. Nombo'éi va'e propósito oguereko Jehová, oheja de lado Ñandejára réra ha avei oipe'a iñe'ẽ la Bíbliagui. Satanás gobierno ndaikatúi osolusiona umi mba'asy perfección ha umi resultado upéva oguerúva. Upévare ñandetuja, ñamano ha jaguereko peteĩ korasõ ojaposéva ivaíva, jaguereko rupi peteĩ cuerpo imperfecto. Satanás oiporu ko'ã mba'e oguerovaka hag̃ua umi héntepe, kóvante ha'e ñande rekove. Ha jaaprovecha umi momento jaguerekóva al máximo jahupyty hag̃ua umi mba'e jaipotáva, ha ndoimportái mávapa japerhudikáta. Satanás gobierno oguerovaka umi tapichápe ikatuha ogoberna ichupe voi natekotevẽiha Ñandejárare. Ymaite guive oĩ dictador ipohata umi héntendi ha ombohasa hasyetereíva chupekuéra, ha heta gobernante katu omonohẽ ibolsíllonte ha operhudikáta hetáme. Eclesiastés capítulo 8, versículo 5 he'i yvypóra omanda hapicháre operhudika haguãnte chupe. Upévare, javy'a ha jaiko porã piko ñañemombyrýramo Ñandejáragui? Nahániri. Satanás gobierno ohechauka ke Jehová añoite ikatu ogoberna poraha yvyporakuérape. Ha Jehová nosolusionái umi problema oĩva Satanás gobierno poguýpe, pórke ojapóramo upéva, ha'etéta oipytyvõta hína Satanáspe ogoberna hag̃ua, ogoberna porã hag̃ua. Ko'ág̃a jahechakuaa mba'érepa Jehová ohecha oĩ pe sufrimiento ha Satanáspe ogoberna ko múndo. Ha ñaime segúro ke Jehová ojepy'apy ñanderehe ha oñembyasy Noé tiémpope guaréicha ohechávo ko múndo ivaive ohóvo. Jahechamína ko púnto en el Salmo capítulo 11, versículo 4 ha 5. Salmo 11, 4 ha 5. He'i, Jehová oĩ hína itémplo sagrádope. Jehová tróno oĩ yvágape. Ha'e ojesareko oikóvo ha ohechapaite mba'épa ojapo yvyporakuéra. Jehová ohecha hína umi iguénovape ha avei umi iñañávape. Ha'e ndojaiete voi umi hénte ohayhúvare pe violénsia. Epensamíntena, ñandéve ja'éma haguéicha ñepyrũrã hasy ñandéve jahechávo umi notísia vai ha umi provléma oĩva ko múndo. Ha Ñandejára? Ñandejárape ijetu'uentema ohechávo iñañaha umi tapicha. Ha'e omaña hína ko yvýre ha ohecha en vivo y en directo pe ñemano, umi mba'asy, violencia, umi ñorairõ, terrorismo. Así que ha'e nokambiái ikanal. Ñaime seguro que Jehová hasy chupe ipyapýpe ohecha umi mba'e vai oikóva ko mundo. Ha Jehová oikuaa porã umi mba'e jahasáva ha opromete que ko'ẽrõitéma oipe'apataha. Penemandu'a Habacuc-pe. Penemandu'ápa? Habacuc oñedesconsolado-iterei kuri ohechárõ guare pe injusticia ha umi mba'e vai. Péro mba'épa ombohovái va'ekue chupe Ñandejára? Jaleemína ko'ág̃a Habacuc capítulo 2, versículos 2 ha 3. Habacuc 2, 2 ha 3. He'i, Upémarõ Jehová he'i chéve, Eskrivi ko visión amombe'útava ndéve, reskrivi porã, reskrivi porã va'erã umi ita ipévare. Upéicha ndahasymo'ãi olee hag̃ua upe oleétavape en voz alta. Pe visión oñekumplíta ág̃a pe tiémpo ojedesidi va'ekuépe oikotaha. Ha po'a'ẽ og̃uahẽta pe tiémpo oñekumpli hag̃ua. Katuete oikóta upéva. Ha ha'etéramo jepe otardáva, esegínte eharõ, pórke katuete oñekumplíta, ni va'evéicharõ ndotardamo'ãi. Así que Jehová he'i porã va'ekue Habacúcpe omoĩmaha peteĩ tiémpo oipe'apa hag̃ua umi inhustísia ha umi mba'e vai oikótava. Ha opromete chupe ke ni va'evéicharõ ndotardamo'ãi. Upe día nog̃uahẽmo'ãi tárde. Ambue téxto también ohechauka ke Ñandejára oipe'aseha pe maldad ha ndofaltái heta tiémpo. Jaremína ko'ág̃a Salmo capítulo 37. 37, 9. 9 guive 11 peve. He'i, Umi iñañáva oñehundíta, péro Jehová ome'ẽta ko yvy umi ojeroviávape hese. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte iguénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovaitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha nokevrantái mba'evete asýre. Así ke, mboýpa ofalta Jehová ojapo hag̃ua upéva? Pe téxto he'i, Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Ofalta peteĩ tiémpo michĩvante. Así ke peteĩ goviérno iporãva rupive Jehová oipe'apaitéta umi malechores, oipe'áta pe goviérno umáno ohecháva de ládo Jehová gía, ha avei pe enseñánsa japu okontamináva la adorasión verdadéra. Umi hénte iguénova opytáta ko yvy ape ári. Así ke noguahẽmo'ãi tárde, ofalta peteĩ tiémpo michĩvante, odependéramo ñanderehe araka'épa oúta Ñandejára intervensión. Ajépa ke ko'ágã epensápa Ñandejára otardaitereiha? Jahechamína segunda de Pedro 3:9. De Pedro 3:9. He'i, Jehová ndotardái hína okumpli hag̃ua ipromésa umi hénte opensaháicha. Ha ipasiénsia penderehe. Pórke ndoipotái avave oñehundi, síno oipota enterove oñarrepenti. Así ke ipasiénsia ohechauka ñandéve pe únika solusión yvyporakuérape guarã ha'e igoviérno hústo. Ha avei ipasiénsia ohechauka imboriahu ha ojepy'apyha ñanderehe. Ñaharõ aja ko'ã promésa, mba'éichapa ikatu jagueropu'aka umi inhustísia ojejapóva ko'ág̃a? Bueno, epensamína umi kámbio oguerúta Ñandejára goviérno. Ikatu jarrepasa algúno. Por ehémplo, Apocalipsis 21:4. Jalemína oñondive o jarrepasami Apocalipsis 21:4. He'i, Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay, ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ehechápa mba'épa Ñandejára opromete ndéve. Ndaiporimo'ãvéima ñemano, mba'eichagua ñemano. Ndaiporimo'ãi ñemano violencia rupi, guerra rupi, ni ojejuka rupi. Jahecha haguéicha en el Salmo 37, Ñandejára oipe'áta ko yvýgui umi iñañáva. Otra cosa que podemos repasar, por ejemplo, ñañeimperfecto rupi ha ndaikatúi jajehekýi umi mba'asy, mba'asýgui. Ha Satanás araka'eve ikatu osolusiona ñande imperfección. Ha Ñandejára, jalemína el capítulo 22 de Apocalipsis, ko'ág̃a versículos 1 ha 2. Ha pe ángel ohechauka chéve peteĩ río orekóva y oporomoingovéva. Pe río hesakã asy peteĩ cristal hesakãháicha, ha osyry Ñandejára ha pe Ovechara'y trónogui. Pe río ogueju ohóvo pe calle principal mbytére oĩva pe ciudádpe. Ha pe río kóstape, mokõive lado oĩ yvyramáta oporomoingovéva, hi'áva doce veces cada año, upéva he'ise hi'aha una vez al mes. Ha umi yvyramáta rõgue omonguera umi tetãnguérape. Así que apóstol Juan ohecha va'ekue peteĩ visiónpe y oporomoingovéva, yvyramáta oporomoingovéva, ha he'íke ko'ã mba'e omonguerataha yvyporakuérape. Ha Juan oñe'ẽ kuri opa mba'e Jehová ha Jesús ojapótavare ikatu haguéicha jaikove opa ára guarã. Así que jahecha kuri Ñandejára ometaha ñandéve salud perfecta. Upéicharõ ndaiporimo'ãvéima ñemano mba'asy rupi térã tuja rupi. Ha mba'épa oikóta umi mba'e vai jahasáva ha umi mba'e vai ojehecháva ára ha ára. Bueno, jaleemína pe último texto. Isaías 65, 17. Porque che ajapo hína yvága ha yvy pyahu. Ha avave naimandumo'ãi umi mba'e oiko va'ekue yma, umíva ojeitétama pene korasõgui. Así que Jehová omoatúro ha omoengoviáta ñandéve opa mba'e vai ojejapo va'ekue ñanderehehápe ko múndo añáme. Ha'etévaicha ojeborra ñane akãme umi mba'e vai jahasáva kuri ha ñanderesaráita umívagui. Upévare, he'iháicha Apocalipsis ndaiporimo'ãvéima oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ñaharõ aja upe ára, akóinte jajerovia Ñandejárare. Ani nemokangu. Epensamína, epensamína nde reiméma pe paraíso umi mba'e oiko Jehová he'i hagueichaite oikotaha. Amáske ñapensa upévare, okakuaave ohóvo ñande jerovia, oñekumplitaha umi promésa noñekumplíva gueteri. Akóinte ñamomba'e ha jajeputasóramo Ñandejára Rréino ykére, jahupytýta pe jeikove añeteguáva opatamahápe opaichagua jehasa asy. Semana ha semana, Jehová ome'ẽ pe alimento espiritual itiempoitépe. Roagradece chupe ko, ko reunión, ko conferencia. Avei ndéve, eh, hermano Luciano. Ko'ág̃a, eh, hermano Francisco omoakãta pe estudio, estudio revista Ñemañaha. Gracias. Adelante. Uy. Bueno, con este día ya, ya seguita con otra parte, ¿no? Ko'ág̃a. Ñaime enterove invitado avei pévape japarticipa hag̃ua. Pero ñañepyrũ hag̃ua hekoitéva ñapu'ãmi, japurahéi pe purahéi número 13. Jasegi Cristo pypore. Japurahéi. Bueno, ñaime enterove invitados ko este día. Ñane comentario rupive ñaaprende hag̃ua heta mba'e iporãva ko este día. Por Zoom ñahupi ñande po virtual. Che pohecháta katuete. Ñane hermano Javier oleéta ñandéve ko este día, oleéta ñandéve pe artículo número 29 omopyendáva ko artículo héra Jahejákena Jesús Jahejákena Jesús tañandeguia. Omopyenda Mateo capítulo 28, versículo 18. Ñandejára omoĩ che poguýpe entéro mba'e oĩva yvágape ha ko yvy ape ári. Mba'épa oime ñañe'ẽta hína ko este día o mba'épa ñaaprendéta? Hetaiterei kuimba'e, kuña ha mitã opredika hína ko'ág̃a rupi kyre'ỹme umi notísia porã. Ndépa reime ijapytepekuéra? Péicha nde remba'apo hína Cristo Jesús poguýpe. Ko artículope jahecháta mba'e pruébapa ohechauka Jesús ogiaha ko'ág̃a rupi pe predikasión. Jajepy'amongetáramo umi pruébare ñanepytyvõta jasegi hag̃ua jaservi Jehovápe Cristo poguýpe. Así que ñaaprendéta heta mba'e ko este día. Ñañepyrũ hag̃ua jajeruremi ñane hermano Javierpe ikatu hag̃ua ole ñande párrafo 1. Ko'ág̃a rupi Ñandejára voluntad ha'e hína ojepredika umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore opa rupiete ko yvy ári. Ko yvy ape ári. Jehová odirihi hína pe predikasión ha ha'e onombra Ita'ýra ohayhuetévape ikatu hag̃uáicha odirihi upe tembiapo. Ñande ikatu ñañeñandu segúro Jesús poguýpe pórke ha'e ñandegia porãiterei. Ha pe predikasión katuete oñekompletáta Jehová oipotaháicha og̃uahẽ mboyve pe fin. Aguyje. Mba'épa hína Jehová rembipota ko'ág̃a rupi? Hermana Juana. Bueno, eh, he'iháicha Primera de Timoteo eh, 2.4-pe Jehová oipota entéro ojesalva, upéicha rupi ha'e oipota japredika jepa pe eh, irréino ha upéva ha'e odirihi ha'e voi hína ita'ýra Jesús rupive. Así que Upéva ha'e la omanda ñande japredika hag̃ua entéro opaichagua héntepe. Aguyje. Mba'émapa ja'e? Eh, Carla. Jehová, Jehová puede predicar. Ha'e oipota. Aguyje. Hermana Cristina. He'iháicha Carla, para predicar, Jehová onombra ita'ýra ohayhuetévape ikatu haguáicha odirihi ko tembiapo, no? Ha pe predikasión katuete okompletaha Jehová oipotaháicha oguahẽ mboyve pe fin. Upeichaite. En Zoom, jahechami. Eh, veamos. Santi. Ojepredika. Exactamente, ojepredika va'erã. Así que ya aprendiste heta mba'e ko este día. Ya seguimina, jahamína párrafo 2-pe. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa Jesús ojevale pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúvare, ome'ẽ hag̃ua ñandéve umi informasión oúva la Bíbliagui ha oorganisa hag̃ua isegidorkuérape ikatu hag̃uáicha ojapo pe predikasión tuichavéva ñane tiémpope. Avei jahecháta mba'épa káda uno ikatu jasegi jajapo jaapoja hag̃ua Jesús, Jesúspe ha avei pe esklávo de konfiánsape. Aguyje. Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Hermano Gabriel. Ko artíkulo omombe'úta ñandéve mba'éichapa Jehová oiporu Cristo ha avei ha'ekuéra oiporu esclavo de confianza ha iñarandúva ome'ẽ ñandéve pe alimento espiritual avei la ayuda necesaria japredika hag̃ua. Upeichaite. Así que jahecháta mba'e mba'éichapa ñanebeneficia péva, ajépa. Jesús odirihi pe predikasión, pe primer subtítulo. Jahamína párrafo 3-pe. Jesús odirihi hína pe predikasión. Mba'érepa ikatu ñaime segúro upeichaha? Jesús ojupi mbovymi yvágape ojotopa va'ekue unos kuánto idisípulondi peteĩ montáña oĩva Galiléape. Ha'e he'i chupekuéra, Ñandejára omoĩ che poguýpe entéro mba'e oĩva yvágape ha ko yvy ape ári. Ha upéi he'ive, Upévare, tapeho pembo'e umi hénte entéro paisguápe. Upéicharõ ikatu ñaime segúro Jesúspe oñeme'ẽ hague autorida odirihi hag̃ua avei pe predikasión. Aguyje. Mba'e autoridápa oñeme'ẽ va'ekue Jesúspe? Hermana Kiara. Opa autorida, taha'e yvágape ha ko yvy ape ári, ohechaukaháicha Mateo, upévare ha'e oreko autorida odirihi hag̃ua pe predikasión. Aguyje, mba'émapa ikatu ja'e hese? Eh, hermana Mirta. Ha ikatu ñaime seguro que Jesús-pe ome'ẽ hague autoridad odirihi hag̃ua avei pe predicación. Aguyje. Vamos, hermano Sergio o Sabrina. Sí, upeichaite, ¿no? Entonces, con, ikatu ja'e que con toda autoridad, Jesús ikatu ohe'i péicha, ¿no? Eh, tapeho pembo'e umi hénte entéro paisguápe. Upeichaite. Así que jahecha mba'e autoridápa oñeme'ẽ chupe, no? Jahamína párrafo 4-pe. Jesús he'i va'ekue ojepredika ha ojejapo va'erãha disípulo entéro paíspe, ha avei oĩtaha isegidorkuérandi káda día og̃uahẽ meve pe fin. Ko'ã mba'e ohechauka porãiterei ñandéve Jesús odirihiha hína pe predikasión ko'ag̃aite peve. Aguyje. Mba'érepa ikatu ñaime segúro Jesús osegiha odirihi pe predikasión? Mba'e pruébapa jareko ko'ág̃a? Veamos, hermana Luisa. Bueno, porque ha'e voi he'i akoĩtaha isegidorkuéranti káda día og̃uahẽ meve pe fin. Ha avei Ko'ã ohechauka porãiterei ñandéve Jesús odirihiha hína la predicación. Upeichaite. Ha'e. Hermana Cristina. Claro, porque pe fin ndoguahẽi gueteri. Upévare Jesús continúa, ¿no? Dirigiendo la congregación. Upeichaite. Ha ko'ág̃a jahecháta a medida que jaseguive hína ko información-pe jahecháta mba'éichapa odirihi hína. Jahamína siguiente párrafo. Jesús ndojepy'apýi va'ekue sa'íta haguére umi opredikáva umi ára pahápe. Ha'e oikuaa porã oñekumplitaha ko profesía he'íva, Nde resẽ vove nde ehérsito reheve reñorairõ hag̃ua gerrahápe, nde puévlo kyre'ỹme oúta ojeofrese. Oiméramo nde repredika reikóvo, reapoja hína Jesúspe ha avei pe esklávo de konfiánsape ha eipytyvõ oñekumpli hag̃ua ko profesía. Ko'ag̃aite peve ojesegi ojepredika, péro oĩ heta mba'e ijetu'úva tekotevẽva ñambohovái. Aguyje. Mba'éichapa ñaneipytyvõ umi Mba'éichapa ñaneipytyvõ hína oñekumpli hag̃ua Salmo 110.3 he'íva? Hermano Ariel. Oparticipávo ko cumplimiento-pe, pe profecía he'íva nde resẽ vove nde ejército reheve reñorairõ hag̃ua guerrahápe, nde pueblo kyre'ỹme oúta ojeofrece. Upévare cada uno ore osẽvo opredika térã oparticipa jave alguna faceta de predicación, roparticipa hína oñekumpli hag̃ua ko profecía. Aguyje. Ajépa péicha. Mba'émapa ikatu ja'e hese? Mba'éichapa nde ñeñandu ko'ág̃a reiméramo ko pártepe? Hermana Juana. Jahecháke ko'ág̃a ijetu'u ajépa ñasẽ japredika porque ko tiempo jahechaháicha he'iháicha avei Ñandejára ñe'ẽpe ñaime pe tiempo del fin-pe. Así que ijetu'u pero upéicha avei jasegi jaapoja ko predicación-pe. Ajépa péicha. Ha a medida que jasegi jaapoja, hermana Débora. Ha jahecha heta faceta, no? Ojeheháicha carrito rehe, ogaha rupi, ha entero ñañeñandu vy'ápe jajapo upéva ha jahecha ñande hermano róvape, no? Mba'éichapa opuka entero, ovy'aiterei. Así que jahecha porã oñekumpli ko texto he'íva. Ajépa péicha. Penemandu'ápa pe primera predicación pandemia rire presencial. Mba'éicha reñeñandu ra'e? Penemandu'ápa? Ndariete péva. Ha jepa javy'aiterei. Péicha avei jaapoja rupi oñekumpli ko profecía he'íva. Pero jaseguimína ñaanalisa hína, jahamína pe siguiente párrafo. Peteĩva umi mba'e ombohovái va'erã umi opredikáva Ñandejára Rréino ha'e hína pe oposisión. Umi apóstata, líder rrelihióso ha polítiko omosarambi jepi umi japu oñe'ẽ vai hag̃ua pe predikasión jajapóvare. Oiméramo ñane hentekuéra, ñane konosído, térã ñane kompañéro de traváho térã de eskuéla oguerovia ko'ã informasión, ikatu hína ñandejopy anivéma hag̃ua jaservi Jehovápe ni japredika. Heta paíspe umi oñemoĩva ñane kóntrape ñandetrata vai, ñandeataka, ogueraha préso ñane ermanokuérape ha algúnope ikatu omonge voi kárselpe. Péro ñande, ñandéve nañanesorprendéi ko'ã mba'e, pórke Jesús he'i va'ekue voi, Umi hénte opa tetãgua ndaija'emo'ãi penderehe peẽ ha'e haguére che disípulo. Ikatu ñaime segúro umi hénte ndaija'éi rupi ñanderehe ohechaukaha Jehová ñandeguerohoryha. Jaikuaaháicha, pe Diablo ha'e hína pe oñemoĩva ñane kóntrape. Péro Jesús ipoderosoiteve chugui. Jesús osegi rupi ñanepytyvõ ñande ikatúta japredika opárupi ko yvy tuichakuére. Jahechamína algúno ehémplo. Aguyje. Mba'épa ombohovái va'erã umi opredikáva Ñandejára Rréino ñane tiémpope? Hermana Jerónima. Ha ko tiémpope ñambohovái jepa pe oposición ha avei jatopa umi apóstatas, líderes religiosos, políticos, mosarambías jipi umi japu oñe'ẽva mba'e vai pe predicación jajapóvare. Upeichaite. Ifásilpa upéva? Mba'épa peẽ peje? Ifásilpa japredika ko tiémpope? Hermana Cristina. Nahániri, porque oĩ heta oposición, no? He'iháicha ko párrafo umi conocido ha compañero de trabajo, a veces ojeburla, ¿no? Este, y si no le llenan la cabeza a nuestros seres queridos, ¿no? Que nosotros tratamos que escuchen la palabra, que entren a la congregación y ellos le hacen, le enseñan las mentiras que bueno, los desaniman. Lleva. O sea, a ver, hermana Mirna. Ha he'i ahí ñandéve que heta tetãygua ni nda'ija'emo'ãiha ñanderehe, que ha upéva ijetu'u. Ñande ha'e haguére idiscípulo he'i ndikatu ndocha'emo'ãi ñanderehe. Ajépa upéicha. Hermano Javier. Bueno, ese caso, pero por ejemplo, algunas veces ahí oñemoĩva, ¿no? Katu che pariente, térã otro ahayhúva, ¿no? Sino que heta veces no odevaloriza, ¿no? Nomomba'éi pe, en este caso, pe predicación jajapóva, ¿no? Entonces, ha'e peteĩ forma diferente de oposición, pero igualmente opoko ñanderehe, ¿no? Porque ñande jaikuaáke iñimportanteterei pe tembiapo jajapóva ndaha'éi en vano. Ajépa upéicha. Hermana Micaela. Ha he'i porã ko párrafo, no? Pe diablo ha'e hína pe oñemoĩva ñane kóntrape, no? Que como también se nos mostraba en el broadcasting, en realidad no ndaha'éi la persona, ¿no? Sino lo que hay detrás, ¿no? El mensaje o lo que nos hacen sentir, ¿no? Pero sabemos que el diablo está atrás de todo esto. Pero he'i porã ko párrafo, no? Jesús ipoderosoitereive chugui. Así que ha'e osegi ñanepytyvõ ñande ikatúta japredika opa rupi ko yvy tuichakuére. Ajépa péicha. Hermana Gertrudis. Pero ñandéve nañasorprendéi ko'ã mba'e, porque Jesús he'i va'ekue voi en Mateo 24:9, umi hénte opa tetãygua ndaija'emo'ãi penderehe pe ha'e haguére che disípulo. Ajépa péicha. Ha oñekumplipaite la he'íva la Biblia. Jahecháramo Mateo capítulo 5, versículo 11 ha 12 he'i que oñe'ẽ vai jave ñanderehe, ndaija'éi jave ñanderehe hikuái, ohechauka hína hikuái ñande ha'eha Jesús discípulo. Ajépa? Ha'ekuéra nañanderehúi rupíre. Ajépa? Pero jasegui'emína ñahesa'ỹijo. Jahechami mba'e mápa oiko. Jahamína párrafo 7-pe. Ñande japredikáva umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore, ñambohovái avei ótra kósa ijetu'úva. Japredika va'erã diferénte idiómape. Apóstol Juan ohecha va'ekue peteĩ visión. Upépe Jesús he'i va'ekue ñane tiémpope ojesupera va'erãha heta mba'e ijetu'úva ojepredika hag̃ua umi notísia porã. Por ehémplo, ñande ñame'ẽ hína heta persónape la oportunida odesidi hag̃ua oaseptátapa umi notísia porã. Ñane tiémpope ko yvy tuichakuére heta persóna ikatu olee hetaiterei informasión bíblica ñane sítio jw.org-pe, pórke pype oĩ mas de mil idiómape umi informasión. Péro pe Cuerpo Gobernante oaprova kuri ojetradusi hag̃ua mas de setecientos idiómape pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Upéva hína pe erramiénta jaipurúva ko'ág̃a ñambostudia hag̃ua la héntepe ikatu hag̃uáicha oiko chuguikuéra Jesús disípulo. Avei jareko hetaiterei informasión bíblica osẽva taha'e vidéo umi nohendúivape g̃uarã térã avei umi puvlikasión en braille umi ndohecháivape g̃uarã. Añetehápe jahecha porãiterei mba'éichapa oñekumplipaite umi profesía oĩva la Bíbliape. Hetaiterei persóna oñe'ẽva opaichagua idióma oĩva umi nasiónpe oaprende hína peteĩ idióma ipotĩva la Biblia rupive. Entéro ko'ã mba'e ojehupyty Cristo Jesús odirihi rupi opa mba'e. Aguyje. Mba'érepa nde ere oñekumpliha Apocalipsis capítulo 4 versículo 6 ha 7 he'íva? Jahekamína peteĩ oleeséva ñandéve ko'ã ko texto. Mápa oleese? Vamos, Zoom, Nati o Elvis? Nati, he'i, Ha ahecha ótro ánhel ovevéva yvága mbytére. Ha'e oreko notísia porã opytátava pára siémpre. Ha'e oikuaauka ko notísia porã umi oikóvape ko yvy ári, entéro tetã, trívu, puévlo ha umi oñe'ẽvape diferénte idióma. Ha pe ánhel hatã he'i, Perrespeta Ñandejárape ha pembotuicha chupe, pórke og̃uahẽma pe óra ha'e oporohusga hag̃ua. Upévare peadora Ñandejárape, upe ojapo va'ekue yvága, yvy, mar ha yvykuéra. Aguyje, aguyje che hermana. Porãite nde lectura. Mba'érepa nde ere oñekumpliha Apocalipsis capítulo 14, versículo 6 ha 7 he'íva? Eh, hermano Gabriel. Pe organización teocrática oiporu heta hendáicha otraduci umi literatura, por ejemplo, heta idiómape. Por ejemplo, pe sitio de internet JW ojetraduci 1060 idioma ári. Pe libro pyahu Jaikóta vy'ápe, 700 idioma. Ha avei umi persona ndohecháiva térã nohendúiva oreko umi información bíblica idiomaitépe. Ajépa péicha. Ojechaukápa ojepredikaha hína opa opa idiómape? Mba'épa peẽ peje? Mi hermana Jerónima. Sí, oñekomenta haguéicha ajépa imía informaciones jarekóva ideprovécho entéro tapicha oĩva ko yvy tuichakuére. Ajépa péicha. Upeichaite. Oñe ideprovechoiterei. Veamos, hermana Mimi. Ha upéicha ñande ñame'ẽ hína heta persónape pe oportunida odesidi hag̃ua oaseptápa pe umi notísia porã, no? Ko tiémpope ijetu'úvape. Ajépa péicha. Péicha oreko la oportunida hikuái. Jahamína párrafo 8. Ñane tiémpope, mas de ocho millón de persóna oĩva 240 paíspe oĩ Jehová organisasiónpe. Avei káda áño ojevautisa millones de persóna. Péro pe kantida ndaha'éi voi la iñimportantevéva, síno umi kualida espirituál térã pe kondúkta pyahu orekóva ko'ã kristiáno pyahu. Hetaiterei oĩ yma hekovai, iviolénto, oapo'i va'ekue hapichápe ha ifanatikoiterei va'ekue hetãre. Péro upéi ou okambiaite. Pe profesía oĩva Isaías 2:4-pe okumpli hína, oñekumpli hína. Péro pórke pépe he'i noñembomba'emo'ãveimaha chupekuéra mba'éichapa oñorairõva'erã. Ñande ñañeha'ãmbaitéramo ñamonde pe kondúkta pyahu, ñaipytyvõ hína umi persónape oñemoag̃ui hag̃ua Jehová organisasiónre. Ha avei jahechaukáta jasegiha Cristo Jesús ehémplo, ha'éva pe ñandegiáva. Péro mba'éicha rupi piko oiko entéro ko'ã mba'e? Sólamente Jesús ome'ẽ rupi ñandéve pe ajúda ñaikotevẽva. Aguyje. Mba'e mba'épa ojehupytýma ojepredika rupi? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa la ojehupytýmava ko'ág̃a peve? Oĩpa resultado ko predikasión? Eh, hermano Sergio o Sabrina? Sí, jahecha mba'éicha pe Jehová pueblo okakuaa hína, no? Porque ko'ág̃a rupi, por ejemplo, ñande testigo de Jehová ya ha'éma 8 millones de personas, no? Ha japredika hína 240 países-pe, ko yvy tuichakuére, no? Ha cada año oikeve, no? Organización-pe millones de personas. Pero ndaha'éi upéva añónte, ndaha'éi umi número la iñimportantevéva, sino mba'éicha umi tapicha ipy'aporãva okambia hína, no? La oreko peteĩ personalidad pyahu he'iháicha la Biblia, así que ocultiva hína umi cualidades espirituales ha ko'ág̃a ikatu oservi Jehovápe ipotĩme. Ajépa? Ajépa peichaite. Ñapensamína mba'épa oiméne ohechaukase ñande Primera de Pedro capítulo 2, versículo 12 he'i que ko'ág̃a. Chami, hermana Débora. Mba'éichapa la hénte ohechávo la jajapóva ikatu ombotuicha Jehovápe. Así que ha jahechávo mba'éichapa okambia heta persóna, no? Por ejemplo, como dice el párrafo, ymave hekovai, ivioléntova, ifanáticoiterei va'ekue, hetáre, bueno, ha ohechávo umi cambio, upéva ha'e peteĩ testimonio iporãitereíva avei. Ajépa péicha. Ohechaukápa upéva Jesús odirihiha pe predikasión? Ko'ã resultado jahecháva. Hermana Luisa. Sí, ohechauka porque solamente Jesús ome'ẽ rupi ñandéve pe ayuda ñaikotevẽva ikatu ñande jasoporta heta mba'e, porque heta oĩ oposición, hetaiterei mba'e ijetu'úva ohasa ñane hermanokuéra avei. Ajépa. Jesús ñanepytyvõ rupi ikatu jahupyty ko'ã resultado. Si no, ndaikatumo'ãikuri. Heta mba'e ñaaprende. Jahamína pe segundo subtítulo. Jesús onombra peteĩ esclavo. Jahamína párrafo 9-pe. Ha ikatúramo elee ñande avei pe texto. Mateo 24, 45, 47 peve he'i, Mávapa añetehápe pe esclavo de confianza ha iñarandúva? Ijára onombra va'ekue chupe oñangareko hag̃ua umi ótro isiérvo rehe, ome'ẽ hag̃ua chupekuéra aliménto hi'oraitépe? Ovy'aitéta pe esklávo ijára oúramo otopa chupe ojapoha upéicha. Añetehápe ha'e peẽme, ijára omoĩta ipoguýpe opa mba'e orekóva. Párrafo he'i, Jesús oprofetisa va'ekue ko'ã ára pahápe onombrataha peteĩ esklávo de konfiánsa ha iñarandúva, ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñandéve umi instruksión oúva Ñandejára Ñe'ẽgui. Upévare ikatu ja'e ko esklávo omba'apo jejopytaha ko ñane tiémpope. Jesús ojevale va'ekue pe grúpo michĩvare de unhído ome'ẽ hag̃ua Ñandejára puévlope ha umi oaprendesévape chugui aliménto hi'oraitépe. Péro ko'ã kuimba'e nomandái ñande jeroviáre. Upéva rangue ha'ekuéra orrekonose Jesús ha'eha ñande líder ha governánte. Aguyje. Ohechaukaháicha Mateo capítulo 24, 45 al 47. Mba'épa he'i va'ekue Jesús oikotaha ko'ã ára pahápe? Mba'épa he'i ra'e Jesús? Eh, familia Espínola. Sí, eh, Jesús eh, oprofetiza va'ekue pe ko ára pahápe onombrataha peteĩ esclavo de confianza ha iñarandúva, ikatu hag̃uáicha ome'ẽ umi instrucción oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Ha upéva upeichaite oiko porque Jesús ko'ág̃a hína ojevale ome'ẽ hag̃ua ñandéve pe alimento espiritual hi'oraitépe. Aguyje. Ajépa upeichaite. Jesús ojevale pe esclavo ome'ẽ hag̃ua ñandéve hi'oraitépe umi alimento. Péro jahechavemína mba'e aliméntopa oñeme'ẽ ñandéve, jahamína párrafo 10. Áño 1919 guive pe esklávo de konfiánsa oguenohẽ heta puvlikasión ikatu hag̃uáicha umi hénte oreko pe primera oportunida oaprende hag̃ua umi enseñánsa oĩva la Bíbliape. Áño 1921-pe pe esklávo oguenohẽ pe lívro El arpa de Dios, ikatu hag̃uáicha oñepytyvõ umi persónape oaprende hag̃ua umi enseñánsa iñimportantevéva oĩva la Bíbliape. Ohasávo pe tiémpo oñeguenohẽ ohóvo hetave puvlikasión. Ha nde kásope, mba'e puvlikasiónpa nepytyvõ va'ekue reikuaa ha rehayhu hag̃ua Jehovápe? Ikatu oime ra'e ha'e peteĩva ko'ã lívro, Será Dios veraz? La verdad que lleva a la vida eterna. Usted puede vivir para siempre en el paraíso en la tierra. El conocimiento que lleva a vida eterna. Mba'épa añetehápe ombo'e la Biblia? Mba'épa ñanembo'e la Biblia? térã Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Ha'éva ñane puvlikasión ipyahuvéva. Entéro ko'ã puvlikasión oñeguenohẽ ikatu hag̃uáicha ñaipytyvõ umi héntepe oiko hag̃ua chugui Jesús disípulo. Ha oñeguenohẽrõ guare kavalete ha'e va'ekue la oñekotevẽva upe moméntope. Aguyje. Mavaitépa umi puvlikasión ojekuaáva pe fóto jahecha va'ekuépe? Ñanepytyvõ va'ekue o nepytyvõ va'ekue reñepyrũ hag̃ua reservi Jehovápe. Hermana Clorinda. Bueno, chéve chepytyvõ va'ekue el libro Conocimiento que lleva a la vida eterna, he'i. Upéva chepytyvõ ahayhu hag̃ua Jehovápe. Ha'e. Hermana Luisa. Ha che, usted puede vivir para siempre en el paraíso en la tierra. Ahí va. Hermana Cristina. Che, anteve, la verdad que lleva vida eterna, porque aikuaa la añeteguápe año 1975, así que casi 48 años. Ajépa. Ha péicha cada uno oreko iñexperiencia. Heta mba'e ñaaprende. Péro ñapensami, he'isépa péva ko'ã lívro Jehová organisasión omandaha ñande jeroviáre? Térã ha'e ojero ha'e ome'ẽha ñandéve mba'épa jajerovia va'erã? Mba'épa peẽ peje? Hermana Juanita. Nahániri, pórke Jesús ajépa onombra va'ekue ko'ã kuimba'e esclavo de confianza iprudéntevape ikatu hag̃uáicha omoĩ ñandéve ko'ã herramienta ikatu hag̃uáicha ja'e chupe okakuaa pe ñande jerovia, péro ha'ekuéra nomandái ñande jeroviáre, pórke jaikuaaháicha Jesús nde avei onombra umi esklávope ikatu hag̃uáicha ani ombofalta ñandéve ko'ã hi'upy, no. Así que upéi ñande la esfuerzo ñamoĩ a través que la jaikuaa jahávo. Ajépa? Hermano Javier. Ha taha'e ha'éva pe libro jaestudia va'ekue, no? He'iháicha ko'ápe, ha'e pe primera oportunidad ñaaprende hag̃ua umi enseñanza oĩva la Bíbliape. Upévare káda únope ijespesiál pe lívro oipuru va'ekue oaprende hag̃ua Jehovágui. Ha opakuévo ko párrafo he'iháicha, kavlete ha'ekuéra la oñekotevẽva upe moméntope. Así ke káda uno ñaaprende Jehovágui ha oñekotevẽháicha upe moménto. Upeichaite. Hi'oraitépe osẽ pe tembi'u. Hi'oraitépe osẽ pe tembi'u Haku asýre jaaprovecháramo heterei. Ajépa? Peichaite avei ko'ã informasión. Jaseguimína, jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 11. Umi oñepyrũva ostudia la Biblia tekotevẽ oikuaa porã Jehovápe ha avei umi enseñánsa bíblica. Péro ndaha'éi ha'ekuérante la tekotevẽva ojapo upéva, síno ñande avei. Apóstol Pablo oskrivi va'ekue, Umi okakuaapámava ho'u tembi'u iñaliméntova. Pablo he'i va'ekue avei umi omoĩva en práktika umi mba'e ombo'éva la Biblia oaprendetaha odiferensia hag̃ua mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Ñane tiémpope heta hénte hekovai ha hekoky'aiterei, upévare sapy'ánte ikatu ijetu'u ñandéve ñaneñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe. Péro Jesús ojasegura ñandéve ñaaprende hag̃ua umi mba'e ñaikotevẽva ikatu hag̃uáicha jasegi ñande jerovia mbarete. Ha ñande jarresivi ko'ã instruksión Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia rupive. Ha Jesús ojevale pe esklávo de konfiánsare oprepara ha omog̃uahẽ hag̃ua opárupi ko'ã instruksión. Aguyje. Mba'érepa tekotevẽ ñaaprendeve Jehovágui ha la Bíbliagui? Mba'érepa tekotevẽ ñaaprendeve? Hermana, che sale la nde réra. Justo. Hermana Figueiro. Alejandra. Alejandra. Bueno, porque he'iháicha Pablo en Hebreos 5:14, umi okakuaapámava ho'u tembi'u iñaliméntova. Y justamente ko alimento ñaipytyvõ odiferencia hag̃ua mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Ha ko tiempo ñaikotevẽterei, ¿no? Porque ivaive ohóvo la situación. Así que Jesús oasegura ñaaprendeve hag̃ua umi mba'e ñaikotevẽva ikatu haguéicha ñande jerovia imbarete, ¿no? Así que ha'e ojevale pe esclavo de confianza oprepara hag̃ua ko'ã alimento espiritual oguahe ko'ã instrucción iporãitereíva. Ajépa peichaite. Hermana Gertrudis. Hermana Gertrudis, hápe. Y ahora que la moralidad ha caído tan bajo, no puede ser difícil obedecer las normas de Jehová, pero no porque por ahí no sepamos, ¿no?, ciertos principios bíblicos, sino porque se hace difícil distinguir entre lo bueno y lo malo, ¿no? Porque Satanás se encarga de que así sea. Entonces necesitamos que de parte del esclavo fiel y discreto tengamos este alimento bajo la dirección de Jesús para que podamos seguir en el camino correcto. Ajépa péicha. Upévare he'i haguéicha ñane hermana Alejandra, tembi'u iñaliméntova ñaikotevẽ katuete, constantemente péva. Jahamína párrafo 12-pe. Jesús ojapo haguéicha ñande ñambotuicha Ñandejára réra ha'e omereseháicha. Por ejemplo, 1931-pe ñande ñaguenohẽ la Bíbliagui voi ñañembohéra hag̃ua testigo de Jehová. Ha péicha jahechauka ñandéve g̃uarã iñimportantetereiha Ñandejára réra ha jaipotaha umi hénte ñandekuaa itestígoramo. Octubre guive upe áñope Ñandejára réra oñepyrũ oñeguenohẽ ko ñande rrevísta apére. Ha avei Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia Traducción del Nuevo Múndope oñemoĩ jey Ñandejára réra umi lugár tekotevẽhápe oĩ. Ha upéva idiferentete umi rrelihión he'íva ijehe kristianoha ojapóvagui, pórke ha'ekuéra heta vése oipe'a Jehová réra umi traduksión de la Bíbliagui. Aguyje. Mba'éichapa ñande jahechauka avei ñamomba'eha Ñandejára réra Jesús ojapohaguéicha? Mba'éichapa ñande jahechauka ñamomba'eha péva? Mba'épa peẽ peje? Eh, Sergio o Sabrina, hermano Sergio o Sabrina. Sí, peteĩ forma eh, jahechauka upéva ñamomba'eha Ñandejára réra, porque 1931 eh, guive, bueno, ñañembohéra ha testigo de Jehová, ¿no? Péicha jahechauka ñandéve, ¿no? Iñimportantetereiha Ñandejára réra, ha jaipotaha umi hénte ñandekuaa testígoramo. Ajépa upéicha. Péva ha'e una manera. Oĩvépa otra manera? Ya, pavépa, hermana Mirta. Ha jahechauka eh, Jehovápe mba'éichapa ñambotuicha mediante ña, ñaproclama la Ireino ñande la ha'e oipotáva. Ajépa? Ajépa péicha. Jahechakuaa que 1931 en adelante, ko'ág̃a ñande jaguerekóma ñande Biblia. Ha pévape oĩ Ñandejára réra. Tuicha la diferencia umi otro, ajépa? Umi otro religión-gui. Ko'ág̃a mba'éichapa ikatu ñamomba'e avei jaipurúvo Ñandejára ñe'ẽ. Así que heta ayuda jaguereko. Upéicharamo, Jesús onombrákuri pe esclavo, pe escla, peteĩ esclavo. Ojapópa itrabajo pe esclavo? Ajépa que sí. Mba'épa peẽ peje? Ojapo porãpa itrabajo, hermano Javier? Sí, ha omba'apo pohýi hikuái, no? Por ejemplo, pe eh, tema de la Biblia, que oñemoĩ Ñandejára réra umi lugar tekotevẽhápe oĩ, jahecha que ndaha'éi que eh, pe esclavo he'íva, bueno, ñamoĩnte después pe Ñandejára réra, jaipe'a Dios, Ñandejára, ha ñamoĩ Jehová. No, ojesa'ỹijo porã ha ojehecha añetehápe tekotevẽha oĩ upépe Jehová, eh, Ñandejára réra, Jehová. Entonces, eh, jahecha que oñemba'apo pohýi. Entonces, péicha ñande avei katu ko'ág̃a jadisfrutave pe jaleévo pe Jehová ñe'ẽ. Ha ajépa upéicha. Upeichaite. Hermano Luciano. Ha itrabajo ohechauka avei que oreko que Jehová oapoya chupekuéra ha Jesús oapoya chupekuéra, porque ndaipóri otra organización oreko ko'ãichagua enseñanza o esta clase de enseñanza para espiritual. Y no lo podrían hacer si no tuvieran el apoyo de Jehová y de Jesús. Es una evidencia para nosotros. Ajépa peichaite. Upévare jahechakuaa pe esclavo ojapoha itrabajo, omba'apo porãiterei. Ha ñande jaapoja rupi ñaipytyvõ chupe avei. Jahamína pe último subtítulo. He'i, Jesús organiza iseguidorkuérape. Jahamína párrafo 13. Jesús ojevale pe esclavo de confianza ha iñarandúvare, ikatu hag̃uáicha omoñepyrũ peteĩ organisasión ijojaha'ỹva ko yvy ape áripe, ojeadora hag̃ua Jehovápe ha'e oipotaháicha. Mba'épa nde repensa ko organisasiónre? Ikatu oime eñeñandu Pedro oñeñandu haguéicha. Ha'e he'i va'ekue Jesúspe, Máva rendápe piko rehóta? Ne ñe'ẽ ningo ome'ẽ jeikove opave'ỹva. Mba'épa oikova'erãmo'ã ñandehegui ndajaikuaái rire Jehová organisasiónpe? Añetehápe péva rupive Jesús ojeasegura ome'ẽ hag̃ua ñandéve entéro mba'e ñaikotevẽva jasegi hag̃ua ñaneñe'ẽrendu Ñandejárape. Ñanembo'e ikatu hag̃uáicha ñandekatupyry ñaporombo'ekuaa hag̃ua. Avei ñanepytyvõ ñañemonde hag̃ua pe kondúkta pyahu ikatu hag̃uáicha Jehová ñandeguerohory. Aguyje. Mba'érepa nde reime segúro Jesús ojevaleha pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúvare ko'ág̃a rupi? Mba'érepa reime segúro? Mba'épa, mba'épa peẽ peje? Hermana Cristina? Porque pe ñane organización ijojaha'úva, ¿no? Porque ndaipóri otra organización, como ya se comentó, ¿no? Que haga lo que Jehová quiere, porque vemos organizaciones muy grandes, pero no ndojapói la voluntad de Jehová, ¿no? Así que no hay duda, como he'i Pedro, ¿no? Máva rendápe piko rohóta. Ne ñe'ẽ ningo ome'ẽ jeikove opavave. Ajépa peichaite. Péro ndaha'éi upéva añónte avei. Ñanembo'épa ko organización? Mba'épa peẽ peje, hermana Débora? Oñe, ome'ẽ ñandéve entéro ñaikotevẽva jasegi hag̃ua ñañerendu Ñandejárape, no? Taha'e ha'éva ñande edad, ñane circunstancia, ha avei umi problema oñepresentáva heta información jaguereko. Ha avei ñande katupyry ñaporombo'ekuaa hag̃ua, no? Ñande capacita heta hendáicha avei. Así que jahecha porã que ko esclavo ojapo hína hembiapo porãite. Ajépa péicha. Hermana Luisa? Avei ohechaukaháicha Efesios 4:24 pe ñanepytyvõ ñamonde hag̃ua pe pe conducta pyahu ikatu hag̃uáicha Jehová ñandeguerohory, o sea, ñakambia hag̃ua ñane ñane modo de, de ser, de pensar, ha ñakambia de ao ao ky'águi opotĩ peve. Ajépa. Así que kóa ko organización ndaha'éi ome'ẽnteva ndéve la información, sino que ohechauka ndéve mba'éichapa rejapo va'erã. Ombofacilve ndéve prácticamente. Pocas palabras, upéva la ojapóva. Ajépa tuicha, tuicha ñanepytyvõ kóa ko organización. Pero jaseguimína jahecha mba'éichapa ñanepytyvõ. Jahamína párrafo 14. Jesús ñanedirihi porãiterei umi tiémpo ijetu'úvape, ha upéva ojekuaa porãiterei oñepyrũrõ guare pe pandémia de COVID-19. Upérõ heta hénte oĩva ko múndope ndoikuaái kuri mba'épa ojapóta. Péro Jesús ojeasegura ñande jarresivi hag̃ua pe gía ñaikotevẽva jajeprotehe hag̃ua. Por ehémplo, ñanemokyre'ỹ jaipuru hag̃ua pe tapavóka ha jarrespeta hag̃ua pe distanciamiento físico ñaime jave peteĩ lugár hetahápe hénte. Avei oñemomandu'a umi ansiánope oñekomunika py'ỹi ha umi ha umi ermánondi oĩva pe kongregasiónpe, ha ohechakuaa hag̃ua umi ermánopa oĩ segúro, hesãipa ha oñemantenépa ag̃ui Jehováre. Avei umi infórme ojapóva pe Cuerpo Gobernante rupive jarresivi heta instruksión ha ñanemokyre'ỹ avei. Aguyje. Mba'éichapa ndéve nepytyvõ reime rupi Jehová organisasiónpe pe pandemia aja de COVID-19 aja? Ñanemandu'ápa oñepyrũ guave pe pandemia. Mba'éichapa nde ñeñandu ra'e? Hermana Juana. Ha hetápe ko oime omondýi ra'e, ajépa chéko avei kuri añesenti ha apensa heta vése ha ha'e chejupe mba'éiko oikoamo'ã entre che membykuéra ndi añemongeta ñandehegui nañaiméire Jehová organisasiónpe, no? Pórke ñañesentíta kuri sin informasión, ñahendútango aja umi gobierno he'íva, péro umíango ndaikuaái ni ni oservítapa ñande ñandeprotehe hag̃ua. Así que ñaime Jehová organisasiónpe hetaiterei vése, umi ansiáno mísmo oñekomunika ñanendive chendive heta vése, no? Mba'éichapa roime hína, incluso che rasýrõ guare oho ermáno cherecha, cheñandu, ojogua che kósa, no? Así que tuichaiterei mba'e primerorã ñemondýi pórke he'iháicha ko'ápe ndajaikuaái mba'épa jajapóta, ndaikatúi reho remba'apo, mba'éichapa reñekomportáta. Ni mba'épa oikóta ñandehegui pórke ndajaikuaái aka'épa opáta ko situasión. Y bueno, tuichaiterei ñanepytyvõ Jehová organisasión pórke siémpre oĩ en komunikasión ñanendive los hermanos. Ajépa péicha. Mba'émapa ñaaprendeve ra'e? Chami, hermana Clorinda. Ah, por ejemplo, ñanemokyre'ỹ, no, jaipuru hag̃ua pe tapaboca, jarrespeta hag̃ua pe distanciamiento, no, ñaime hag̃ua lugar oĩhápe heta gente, no, ha upéva ñandeprotege avei. Ajépa péicha. Hermana Kiara. Además, nunca nos descuidó, sino que siempre nos mantuvieron ocupados en sentido espiritual. Umi asamblea, umi reunión, pe predicación araka'eve ndopytái, siempre rojapo umi mba'e. Avei ome'ẽ oréve hetaiterei pytyvõ ha péicha ndajarekói tiempo opensa hag̃ua umi mba'e negativo rehe ko mundo ojapoháicha, upévare opa ko'ã mba'e tuicha oipytyvõ. Ha ajépa peichaite. Heta mba'e ñane, heta mba'épe ñanepytyvõ. Péro jahechamína peteĩ ótra fórma práktika, jahamína párrafo 15-pe. Pe pandemia aja jarresivi kuri heta instruksión hesakã porãitereíva ohechaukáva mba'éichapa jajapo va'erã umi rreunión ha predikasión. Sapy'aitérõ g̃uarã ñañepyrũma kuri jajapo umi rreunión ha asambléa videokonferénsia rupive. Avei ñañepyrũ japredika prinsipálmente kárta ha teléfono rupive. Ha Jehová ovendesi umi esfuérso jajapóva. Heta sukursál omombe'u pe pandémia aja oĩ hague heta puvlikadór. Añetehápe heta ermáno ha ermána oreko umi experiénsia iporãitereíva ko tiémpope. Aguyje. Mba'éichapa oje'e ñandéve jajapo hag̃ua umi rreunión ha predikasión pe pandémia aja, ha mba'épa ojehupyty? Nemandu'ápa? Mba'éichapa ñanepytyvõ ra'e? Hermana Jerónima. Ha oiko guare pe pandemia ha jepa enseguida pe cuerpo gobernante ombou pe información ha jepa ikatu hag̃uáicha ojejapo por Zoom, ha jepa predicación por teléfono ha upéicha kuri ikatu hag̃uáicha ñandeprotege hikuái pe pandemia aja. Ajépa. Nemandu'ápa reperdépa ra'e uno o dos meses de reunión? Hermano Gabriel. Ajépa. Ni peteĩ. Jehová organización púntape ñanepytyvõ. Ohechaukápa péva ñanepytyvõseha térã ñandepreparaha hikuái amo gotyove g̃uarã? Mba'épa peẽ peje? Hermana Roxana. Claro que sí, ¿no? Porque uno de los párrafos decía que ñane organización, o sea, Jehová organización y otra ¿no? Porque de repente ndaikatúi ñasẽ ñande róga, ndaikatúi jaha japredicar, pero estuvimos todos en casa, o sea, pe organización no va a actuar pya'eterei, Entonces péicha ohechauka que ñande ñañangareko. Ajépa peichaite, ñanepytyvõ Jehová organización. Ani hag̃ua ikangy ñande jerovia. Jarekopaite kuri videoconferencia rupive heta mba'e. Ha, ha umi esfuerzo ojejapóva, orekópa resultado? Hermana Mirta. Sí que oreko resultado porque hetaiterei oĩ ko pandemia aja ojebautizaba. Por ejemplo, por ejemplo che, che familia peteĩ ojebautiza kuri ko pandemia aja. Ajépa nde oĩ la progreso allá, porque Jehová obendeci la ipueblo. Ajépa upeichaite. Ha heta experiencia jareko. Ápe jareko pe recuadro oñe'ẽva mokõi ejemplo-re. Jahecha mba'éichapa avei pe pandemia aja oñepytyvõ tapichápe. Ojeheka forma. Ndekatúi ñasẽkuri. Péro erekóramo peteĩ nde vecino diez áñoma ndehechavéi, veinte áño ndehechavéi, eñe'ẽ chupe. Jahechápa pe mba'éichapa ko'ág̃a pe campaña especial 2020-pe mba'éichapa umi ñane hermano opredika ra'e. Nemandu'ápa mba'éicha nde repredika ra'e? Heta resultado oguereko. Hermana Gertrudis. Y en la primera experiencia cuenta, ¿no? De que escribieron más de 200 cartas a parientes, conocidos, ¿no? Y bueno, mediante las revisitas que aquellos que habían mostrado interés, el resultado fue que tuvieron 14 estudios bíblicos, ¿no? Y muchos de nosotros también hemos hecho lo mismo, ¿no? Escribir cartas, WhatsApp, mensajes, inclusive para la invitación del memorial, ¿no? Como lo pudimos hacer a través de WhatsApp. No nos perdimos nada, absolutamente nada. Teníamos más trabajo todavía. Así que Jehová ha bendecido realmente el esfuerzo del esclavo fiel y discreto, ¿no? De protegernos de esta manera y bueno, acá estamos. Ajépa péicha. Ajépa heta mba'e ñaaprende. Jasegivemína. Jahamína párrafo 16. Ikatu oĩ algúno opensáva Jehová organisasión ojopyetereimaha ñanendive ome'ẽvo ñandéve heta instruksión pe pandémia aja. Péro heta vése jahechakuaa ojeaserta hague oñeme'ẽvo ñandéve umi instruksión jarresivi va'ekue. Ñañepy'amongetáramo mba'eichaitépa Jesús ñandegia mborayhúpe ha ndajaikuaáiramo jepe mba'épa oikóta amo gotyove, ñande ikatu ñaime segúro Jehová ha Ita'ýra ohayhuetéva oĩtaha ñanendive. Aguyje. Jaleemína Hebreos capítulo 13, versículos 5 a 6. Mávapa oleese ñandéve? Vemos. Sergio o Sabrina, hermano Sergio o hermana Sabrina. Maitáva. Sí. Aníkena peiko pende platarayhu, upéva rangue pevy'áma va'erã umi mba'e perekóvare. Ñandejára he'i voi, Núnka ndorohejamo'ãi ha núnka nderepytamo'ãi neaño. Upéicharõ, ani jakyhyje, síno ja'e va'erã, Jehová chepytyvõ hína, ndajakyhyjemo'ãi asy. Mba'e piko ojapóta cherehe peteĩ persóna cheichagua? Aguyje. Gracias mante nde lectura iporãiterei. Mba'e rehépa ikatu ñaime seguro? Mba'e rehépa ikatu ñaime seguro? Hermana Fidelina. Jajepy'amongetárõ mba'eichaitépa Jesús ogia ipuéblo, ipuéblope mborayhúpe, ha avei ñande ikatu ñaime segúro Jehová ha Ita'ýra ohayhuetéva oĩtaha ñande ñanendive. Ajépa peichaite. Jahechami, hermana Luisa. Ha che ikatu ha'e ko pandemia aja ha ojapo 27 años guivéma que Jehová nunca ndacherejái haguéicha año ni los hermanokuéra pe che agradecimiento enteroitépe g̃uarã. Ajépa péicha. Ajépa javy'aite ñaime haguére Jehová organización-pe. Hermana Cristina. Mateo 11, 19 he'i ke umi mba'e porã ojapóva peteĩ persóna la ohecháva ohechauka iñaranduha. Ha entonces podíamos cambiar un poquito y decir umi mba'e porã ojapóva pe organización ohechauka ke ogia Jesucristo. Ajépa péicha. Ñanemandu'ápa mba'éichapa og̃uahẽ ñandéve umi instrucción ha ñande ja'e, péro pe umi omoakãva ko'ág̃a ko país-ngo he'i tranquildeha, ndaipóri problema. Ha ñande ko'ág̃a ñaneñe'ẽrendu rupi Jehová organización-pe, ojasertápa ra'e hikuái? Ovalépa ñandéve pe umi instrucción ome'ẽ va'ekue ñandéve Jehová organización? Mba'épa peẽ peje? Penemandu'ápa umi álgore? Ovalépa ra'e ñandéve umi ko'ág̃a osẽvo umi informe umíva? Mba'épa mba'épa ja'e hese? Mba'épa peẽ peje? Ajépa ovalékuri. Ha'ete voi hi'oraitépe oje'e haguéicha angete umi información. Jaseguimína, jahamína párrafo 17 ha jahechami. Ajépa javy'aite Jesús ñandegia haguére. Ñande ñaime peteĩ organisasión no ndojedividírivape, ñaiméramo jepe de diferénte nasionalida, kultúra ha idióma. Ñande jarresivi hetaiterei instruksión Ñandejára Ñe'ẽ, la Bíbliagui, ha avei ñaaprende entéro mba'e ñaikotevẽva japredika hag̃ua. Avei káda uno ñañeha'ã ñamonde pe kondúkta pyahu ha ñaaprende mba'éichapa jajoayhuva'erã. Añetehápe jaguereko hetaiterei rrasón ñañeñandu hag̃ua orgullóso Jesús ñandegia haguére. Aguyjémane hermano Javier nde lectura iporãiterei. Gracias mante, orepytyvõ haguére ko este día. Mba'éichapa nde reñeñandu Jesús ñandegia haguére? Mba'éichapa nde reñeñandu che hermano ha che hermanakuéra? Mba'épa ikatu ja'e hese? Jahechami. Zoom. Hermano Gabriel. Ñañeñandu orgulloso porque ndaipóri ambue organización orekóva Cristo guía. Ha jeva péicha. Ha upéva ojehecha umi resultado rupi. Hermano, hermana Cristina. Upéva ohechauka porque ndodividírivape ñaiméramo jepe diferente nacionalidad, cultura ha idioma, la prueba está en ñane congregación, ¿no? Este, estamos todos en unidad. Ajépa péicha. Hermana Micaela. Ha javy'aiterei avei, ¿no? Porque, como decía en el párrafo anterior, las personas del mundo desesperadas no sabían qué hacer, pero nosotros, mediante el informe, los informes del cuerpo gobernante, sabíamos bien qué teníamos que hacer, ¿no? Entonces, nos sentimos muy protegidos, no solamente en sentido físico, sino espiritual, porque nunca nos faltó tampoco alimento espiritual. Así que, he'iháicha pe párrafo, ¿no? Ñañeñandu orgulloso Jesús ñandegia haguére. Ha mba'érepa oiméne Jesús ñandegia ra'e? Mba'ére ñandegia péicha? Ojaposéguinte térã ñanderayhúgui. Mba'épa peẽ peje? Hermana Clorinda. Ah, ome'ẽ ñandéve porque ñanderayhúgui, ¿no? Porque upévare ñande, ñande guía. Ajépa. Ha ñande ñaneñe'ẽrendúkuri chupe ndajaikuaáiramo jepe mba'épa oikóta amo gotyove. Ajépa, jahayhu ha jahayhuve avei Jehová organización-pe ñande upéva. Ajépa javy'aite ñaime haguére ko, ko pueblo porãitépe. Mba'épa nde reime seguro, mba'érepa nde reime seguro Jesús odirihiha pe predikasión ko yvy tuichakuére? Hermana Kiara. Porque Jesús oasegura ñandéve en Mateo 28, 20-pe, he'i que oĩtaha iseguidorkuérandi káda día og̃uahẽ meve pe fin, así que todavía no terminó. Ajépa péicha. Mba'e, ikatúpa jaagrega algo? Echami Zoom. Hermano Sergio o Sabrina. Sí, avei ikatu ja'e que toiko la oikóva, jasegi hína japredika, ¿verdad? Porque oĩ heta oposición, ¿no? En algunos lugares, a nuestros hermanos se los mete preso y demás, pero lo mismo antes jasegi japredika. Ajépa péicha. Gracias mante avei. Mba'érepa nde reime seguro Jesús ojevaleha pe esclavo de confianza iñarandúvare omog̃uahẽ hag̃ua ñandéve umi enseñanza oĩva la Biblia, oĩva la Bíbliape? Jahechami. Hermana Cristina. Porque ko enseñanza oguahẽ ñandéve itiempoitépe, no? Ko mundo ko'ág̃a ndaikuaái mba'épa oikóta, pero ñande la asamblea oñembo'e, no? Que jaikóta pe fin, estamos ahí, a los pies de la imagen. ¿Qué otra organización sabe eso? Ajépa, ajépa peichaite. Jahecha mba'éichapa Jehová organización ñanepytyvõ hi'oraitépe che hermano ha che hermanakuéra. Ko'ág̃a, mba'érepa nde reime seguro Jesús ogiaha iseguidorkuérape ko'ã tiempo ijetu'uetévape? Hermano Javier. Sí, ha jahecháma haguéicha pe ko'ã párrafo pahápe, que Jesús guía mborayhúpe todo lo que ojejapóva Jehová organización-pe, jahechakuaa que omomýi pe mborayhu, ndaha'éi okonvenígui peteĩ yvypórape térã okonvenígui económicamente, no? Sino que jahecha mba'éichapa ko'ág̃a ojejapo entero mba'e hermanokuéra rehehápe. Ajépa péicha. Ajépa heta mba'e ña jahecha mba'éichapa hermanokuéra rehehápe Jehová organización ñanepytyvõ. Gracias mante enterovetépe pene comentariokuéra iporãiterei che hermanokuéra chepytyvõ haguére avei. Name'ẽ guive peẽme comentario ra'e, ótrope ikatútama, ndapohechaiguinte. Bueno, ñamohu'ã hag̃ua hekoitépe, ñapu'ãta japurahéi pe purahéi número 16, Jaguerohory Jehovápe ita'ýra rupive. Ha upéi jajeruréta ñane hermano Luciano-pe omohu'ã hag̃ua ñande ñembo'épe. Jehová ore Ru reiméva yvágape, roñekatu ne renondépe roresẽ hag̃ua ko este día, ha que ikatu roumi reunido libremente, rorecibi ko tembi'u espiritual iporãitereíva, omombarete ore jerovia ha orepytyvõ rosegi fiel ko tiempo ijetu'úva, Jehová. Jehová, ebendecimi especialmente pe cuerpo gobernante, porque ojapo peteĩ tembiapo iporãva ko tiempo de fin ha ikatu rorrecibi nde alimento espiritual itiempoitépe. Avei rojerure ebendecimi ko congregación Guernica Guaraní ha eipytyvõ chupekuéra osegi omba'apo kyre'ỹme ha osegi opredika ko ára pahápe ha avei eipytyvõ chupekuéra osegi unido, especialmente en este tiempo, Jehová. Gracias, gracias porque ikatu roime nde pueblo-pe. Ko'ág̃a rojerure ndéve eperdonami ore falta ha rojerure ko'ã mba'e nde ra'y Jesús rupive, taupéicha Jehová.